tnamsnd bbalaizla maalgnsbubaenga banyanakanaga province udi bantu bumbuka babuni baya mu province ikwbusenkasayi bane babwlaha machine baya bababikilekuni bamanseba bbabklkunibawewa bikuenze disanka kansho ifie

entatoetu katuena dinanga dim o uli uyeko wamba bia shanana uyeku elena mwanenu mkoso muanenu mwane wakwena espace kasai udi muaba kampanda pdgudibakamengakasaga wewe muanabuau udi uyi kudi mfumu wende wa ce n'est pas bien

tumayi kokopanu nuenu biapu nenu badi mumakalenge iamishilashilagaa tumayi miaku basa kokunjila bumbushaamuuojilababalaneakmèkubshyi bintu bidi bikala binyanga bintu bili bituala lutatu mwetu muneme

Construisons les casailles, développons les casailles, c'est mon souci le plus majeur. Ni nien dang n'epenglé point koumou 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 toni tu kala moapujikija tchenebora parce que ni tika la tchenebora du col c'est un grand sujet watou ngatemé baboun ni tu kala inviter quand le ban tu mets chez le shilanga bika la ba tu ambi le bizi bien ça pour ni tu kala tous quand tu quand tu progresses toi moetounémo casaille oriental quand tu koumpadat toi, ce n'est pas bon.

ema yabwa lyailegiauinterpel ashintulula mejiakava muangata unanga kwetu alukile ku muji twasaka sayi alukile kumuji tunangagana tue tubaluba tumbushe lukino kansungasunga tu y a bataille bon sumulwichu mwele lo nfumulongolo wa ditunga lo ba nfumu betu ba ditulongola bwantu moshindu ku développer la sais que tu conswa ka ni kalokanena a djibaji ni bikala bimpali byakan na kundi nelo twase kidila anga ta ndonga mweu mwelele mwana mwele ka sais yons envoyer cette mission à nos frères kasaya qui sont partout envoyez le je sais qu'il y aura beaucoup de critiques mais critiquez dans les bons parce que tout ce que nous avons dit ce sont des faits réels